Tó muazzaz hazirin, yián ekkán onorare mosala añí boyan goittó sai, onnan hodún bocca fuainde, hodún bocca fuainde ruzar mazé, ruza dóitte gali gore, ruza dóitte gali gore. Yáni, ya dahá zar hodún le fuain. Ruza no dóre, mani ruza no dóre. Allah Azza wa Jalla tarare sihha diye, afiya diye, sihha wa afiya diye Allah ye. Kuwwot diye, bekkún diye, ruza no dóre. Kiyólla? Cóitanor fisé foijjé de Allah. Cóitanor fisé, yáni, foriyaré ki hoó? Innallaha gafurur rahim, Allah maf goríbo. Muazzaz hazirin, hotá endilla no. Allah maf goríbo hoó de óile, innallaha shadidul iqab hoó de no. Allah sokto azab don hoó de no. Yián kiyá no lagen? Ítara bacca fuain de gaar mazé hono alhamdulillah nuksan nai, komzuri nai, hono musafir no. Ítara ruza no dóre de, de. Allah ye musafir sofor ot giyé de uzor, ítara de ruza Allah ye maf no de. Sofor to abar dóri dise no. Naki no? Tó endilla bura manúic beci komzur ói giyé, ruza dóri no fare de. Allah ye tor ruza maf no gore. Ruza dóri no faille tui tor gaar mazé zodi tor takot nai de óile ek dinor fisót tui miskinor hána hába. Emon hoiyé de. Tor maf no hoó. Tó tuáñrar uore hondilla Allar rahmot tuáñra acá goró. Nobi sallallahu alaihi wasallam e hoó de, khaba wa khasir. Khaba wa khasir. Khaba wa khasir. Hoó de gunar mazé fori giyói. Gunar mazé fori giyói, ar hoó de manúic hoó de khaba, nuksanor mazé fori giyói. Khaibar mazé fori giyói. Tin motto hoiyé, sahaba keram hoó de, "Ya Rasulullah," hoó de, "man adraka Ramadan falam yughfar lahu." Ze niki Romzan Corif lof faiyé, tar guná maf no. Jibrail alaihissalame hoó de, "Ya Rasulullah, dua gorí tui amin hoó." Nobi sallallahu alaihi wasallam ore ki hoó de, hoó de ze niki Romzan Corif lof faiyé, ítar guná, Romzan Corif lof faiyé, ítar guná maf gorá no fare. Romzan furai giyói, guná maf gorá no fare, Allah ye hoó de dur gorouk. Yáni Allar rahmot dur gorouk. Yáni Allar gozob aiyé giyói. Nobi sallallahu alaihi wasallam amin hoiyé. Tó Jibraile dua goille, nobi amin hoile Allah ye hámaká kobul goribo. E noile amar tó Allah ye maf goribo, añára kiyólla hoó. Guná gorí ruzar mazé, ruza no dóriyaré, Allah ye maf goribo hoó de. Ere hádisor mazé hoó de, ze niki Romzan Corif lof faiyaré guná maf gorá no fare, íte Allar rahmot dur gorouk. Íte hasarar mazé, halakor mazé. Tóile muazzaz hazirin, beci dhoóñr guná ruza no dóron na. Ín Allar din loiyaré kélon, Allar loi mockari gorón. Toi hoicca fuain hodúne ruza no dóre de kiyólla? Ítara dahá deki, dahá deki mane ki? Dóro masalan, ekzon, duizon, tinzon. Ítarare cóitane faile fozoror baade dahá za, hodúnore. Fozoror baade dahá za. Raittiya bol kélat táke, gúmat táke, kélat táke, oi foñitte maincé zeilla hár, eilla hána hár. Yían ottu ruzar niyot nai, hodún ottu, sallallahu alaihi wasallam. Toi binna fozoror baade rastar maze neiliyaré bol kéla. Hodún hoicca fuainde bol kéla de dahá za de. Rastar maze fozoror baade bol kéla de dahá za de, íba ek lombor cóitanor rozi. Cóitane berat dite lage. Fozoror baade bol kéla. Cóitane bol kéla ba. Bol kélai, te manúic bekkún gúmot foille, háñt añctó bazile óra no zaibo ítara. Hámaká uggwá insane óra noóile ki gore? Óra noóile ki goribo manúic íba? Faní há foribo. Óra noóile hána há foribo. Naki no? Insan toiyar dilla. Ítara háñt añctó bazile óra no zaibo. Baade cóitane dui tin zonore ki gore? Hána há felo. Allaye maf goribo. Bout lamba asé. Ehón hoi ekzon, duizon, tinzone cóitani gorí masór báta aníbo, thain aníbo, besi aníbo, in aníbo. Cúru goille ar óinore thaña thañi ki óibo hoó na, eddin ki óibo hoó na, rosona gori gori ruza báñgi félai de. Naam, bái. Tolla hoódde ki, hocco maijjé hoódde, tuáñra cóitanor hutuwat tuáñra no dóijjo. لا تتبعوا خطوات الشيطان, Allah hoódde. Cóitanor bor, cóitanor bái, fisé no foijjo. Aste aste foro de. Etolla fozoror nomaz baade, ruza dóriyaré, ruzar niyot gorí baade, fozoror nomaz baade, ze uggwá maincé zikir goré, ítalla hondilla sóab? Ruzar sóab ode far far, fozoror baade ze niki zikir goré, Kuran foré, zikir goré, bel uçé fán, bel uçí baade, bel uçí baade, sab baade goríyaré, dui rakát nomaz foré, salatul ishraq. Hádis corif asé de ki, hoódde manúic íba uggwá hoj ar uggwá umra fura sab adai goijjé fán. Sóab. Subhanallah, mosjidor mazé boiyaré, ruza dóri baade, mosjidor mazé boi ek sát Kuran foille, gúm gorí adá gónta mazé bel uçí zagói de. Tor baade, zikir gorí baade, dui rakát nomaz foille, Allare razi goijjé, hodún umra adde hojor sóab far, ín eriyaré hocco fuainde, índilla golotor mazé fori zangói, bicí dhoóñr, bicí dhoóñr golot. Tolla báiyain, yián húciyar. Ar tuáñra murubbi ókkole hoódde hondilla, fuaindóre rukó. Tuáñra fuaindóre mana goró. Fuaindóre rukó. Fozoror nomazor baade Kuran foráibo. Noóile góror mazé gúm zaiba lage. Baade mikká no nolis. Tuáñra no goris. Na, moot háyat honikka hoi no fare. Moote gurare loi zagói, gurare loi zagói, córe loi zagói. Toi ín Allar hañsé juab diya foribo, juab di faribo né? Toi índilla hodúne ruza dóriyaré nomaz no foré. Ruza dóriyaré nomaz no foré. Ajib. Ajib. Ruzalla buli hoó maróni. Ruza hámaha dóriballa buli, yani tamanna. Fuañitte hámaha hána hái ruza dóre. Fozoror baade gúm zaibo de, kotó moot uçí zagói. Íba hondilla? Ruza dóre, ruza rukun de tolla, ruza mazé sóab asé tolla, guna maf asé tolla, jonnotor zaiga asé tolla, nomaz no foré, íba hondilla masala? Islamor buniyadi fañstan siz óiye, kalima la ilaha illallah, baade ki nomaz, baade ki zakat, baade ruza. Nomaz baade ruza edde. Ruza nomazor dui ahammiyot no. Ruza bosóror mazé ek mac 30 din. Nomaz mazé fottí din fañs wokto. Allaye nomaz foroz goijjé de asmanor uore loi zaiyóre. Ruza foroz goijjé de zominor mazé. Tai ene nomaz ruzattú boro. Nomaz maf nai, hono halotor mazé. Uggwá manúic biyaram óite óite, gaa gura biyaram, neçattú lori no fare, uzu banai no fare, faní estemal gori no fare, tayammum gori no fare, toóu de buli nomaz fora foribo. Toóu nomaz fora foribo. Eddur mazé eddur nomaz fora foribo. Zeddur fare eddur. Nomaz maf nai. Nomaz hoóñtte maf de, zedin mori giyói, yá maf, noóile demak íba foroc ói giyói, demak íba lori giyói, akol ói giyói, fool ói giyói. Ítottu nomaz maf ói giyói de. Taile kolom ar no lagile tolla. Yar age nomaz maf nai. Eke ruza honi bekalla. Hodún olla buli no dóribolla ejazot asé, ammattú dóribolla ejazot asé, ar hodún ruza no dóribolla ejazot, ruza no dóri ar bodola di fare. Eddin fisé miskinor hána hába, ziba niki? Yani fidiya bolo hoó. Tai nomaz no dile fidiya asé né? Nai. Fidiya keén táibo? Bolo nomaz mora fán, nomaz foribar amor. Te noile hotá hoói saidde, zetará niki ruza dóre, nomaz no fore, hoicce fuaindóre hoódde, ó báiyain, tuáñra, yani, yián fúnile uggwá mesal. Hoódde uggwá maincé bóle, fori banon sunnot, fori baniyaré nomaz foille hoódde beci sóab. Yián fúinni. Fottí din fori bani, nomaz fore, fori baniyaré sóab beci óibolla. Ar din bóle fori banite fora ki? Mosjidor mazé goille nomaz forer, atikká nomazor mazé atikká fori. Fori banite fora ki? Dúti gán loiyaré bóle fori bana cúru. Nomazor mazé dúti gán loi fori banni. Maincé dekí ki hoó? Hoó de ite hoó de sunnot loi dua dibo, foroz dór dór. Naki no? Ehón koi. Ite to hoó de hondilla bái. Ruza ziín niki Islamor rukun, nomaz Islamor rukun, aró dhoóñr tuáñre, nomaz eri dónde. Nomaz eri dónde. Yar tuáñra ar hono manúic dahá za, hondilla, dinor mazé nomaz no fore, ruzar mazé tarabilla hélamot zagói. Tarabilla iftari hái hélamot zagói. Imamor fisé tarabi nomaz foribo. Kiyólla? Tarabi foille Nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiye? Suwabor niyote. Allar waste tar guná bekkún maf ói zaibo. Ar imamor fúañti nomaz fora ba tarabi foille raitte nomaz foijjé suwab faibo. Hétolla tarabi foijjé hélamot zagói. Ítara hoó de hondilla, zodi tarabir mazé illa suwab asé de óile, foroz nomazor mazé hondilla suwab asé, báfi sá. Ar tarabi hoó de ibá sunnot, ibá no foille guná nai, lekin tui foroz nomaz no foros de ibár mazé azab asé. No foille guná asé, tui foroz eri diyóre tui sunnot duwa di goró. Tolla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de ze, hoó de ecár nomaz foijjé jomator sáte, amar to fozoror nomaz foijjé jomator sáte, raittiya nomaz foijjé de illa suwab dibo Allah taala. En óile tarabittú aró boro naki no? Bana ecár nomaz foijjé de imamor fúañti, fozoror nomaz foijjé de imamor fúañti, ei dino foijjé de tolla buli raittiya nomazor suwab asé. Mahma kan zin lebo koi, foroz nomaz ottú boro hono siz nai. Allah azza wa jalla nomaz ottú hono hálator mazé ijazot no de. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, "خمس صلوات", fañs wokto nomaz, "كتبهن الله", Allah foroz lekí de, foroz goijjé de. Hoó de ze niki inore hefazot goijjé, "من حافظ عليهن", hoó de ze niki hefazot goijjé, "كان له على الله، عند الله، على الله عهد أن يدخله الجنة". Hoó de Allar uore ahod asé, ítare ki dibolla? Jonnot gólai dibolla. "ومن لم يحافظ عليهن", ze niki nomaz in hefazot no gore, "لم يكن له على الله عهد، إن شاء عذبه وإن شاء غفر له". Hoó de fañs wokto nomaz ze niki hefazot no gore, yáni te táite fare, táite no fare, hefazot no gore, Allar uore hoó de ahod nai tolla. Allah saile maf goribo, saile Allah azab dibo. Nomaz mane beci boro bái. Tolla hoó de hondilla, nomaz, ruza, in ekku fúañti raká fore. Inore eri no fare bái.